Baen damang ma jo tano monomonna i, asa ro angka boru nami saluhutna. Siala tongtong do nian di hita hahipason sahat tu tingki on. Jala nang songon i hamuna hulahula nami. Angka tulang nami. Ala dilehon hamu do tu hami partingkian, tu bagasan tingki on tu hami pargellengmuna. Jadi sian i di gokhon dohot jojomuna. I ma di na ro hami bagasan on na mangadopi di mandium jojomuna. Ala na manjalo pamasumasuon parbogason parsaripeon ma. Antong i ma tulang nami, manang na tulang nami, manang na marlae, manang na mangkarinang baoa. Jadi siala ni i angka tulang, hami angka borumuna torop do hami dison. Asa naeng manortor ma hami. Pe na so manortor hami, baen hamu ma jo gondang mula-mula i, asa ro hamu ma gondang somba i. I ma naeng marsomba jala na laho mandapothon hamuna angka tulang, angka tulang. Tung songon dia pe na di haroro nami na laho mandapothon hamuna tulang nami. Ba ias ma rohamuna na laho manjalo i. Hulahula nami ma hami naeng marsomba na laho mandapothon hulahula nami. Baen hamuna amang gondang somba na marhulahula i. Laho ma manumpak hamu 10 jari-jari simanjujung. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Tutu na nari on, martangiang ma hamu tu Amanta Martua Debata. Sai anggiat ma tutu dapot na jalan nami, di pangoluan nami, sidok pinangan gabe na ula nami. Asa anggiat ma tutu di angka ulaonta di ari marsogot, marpesta di angka marpesta. Boi pe umbalga jolma, lulung sangap hamu na gabe bahenon nami, hamu saluhutna ula nami. Raja nami, di angka bahenon nami, songon hata ni natuatua mandokkon. Titi ma ninompar, golanggolang pangarahutna, otik so sadia nangkaning na boi dapot dipahami. Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Pardongan balian i ma.